Ema hotu hatene katak timoroan sira ne'ebé mak mai iha Inglaterra ne'e atu buka servisu. Ne'e klaru katak ami juventude sira ne'ebé mak mai iha Inglaterra, ami mai atu buka servisu. Maibé la barak mak hatene katak juventude timoroan sira ne'ebé mak mai iha Inglaterra, iha barak mós hetan oportunidade atu eskola iha Inglaterra. No balun konsege hetan graduasaun ona, no balun fila ba Timor ona, no balun sei kontinua sira-nia eskola iha Inglaterra. Iha vídeo ida-ne'e ha'u sei ko'alia kona-ba oinsá bele kontinua ita-nia eskola iha Inglaterra. Tanba ne'e maluk sira, mai ita bá akompaña hamutuk ha'u-nia dada lia badak ho maun Laurentino Tomé ne'ebé mak konsege remata ona nia eskola iha Inglaterra. Di'ak, maun Laurentino Tomé ne'e hanesan ha'u-nia kolega i hanesan mós ha'u-nia maun ida ne'ebé mak ami koñese malu kleur ona. I tanba iha vídeo ne'e ha'u hakarak halo kona-ba oinsá atu kontinua eskola iha ne'e. Tanba ne'e ha'u presiza duni nia atu halo dada lia ida-ne'e. Tanba nia konsege gradua ona nia estudu iha ne'e. Di'ak, Karen, loron di'ak, Karen. Loron di'ak mós. Karen, konta took ba ami, ha'u no mós kolega sira ne'ebé mak agora haree hela. Oinsá Karen nia prosesu kontinua eskola iha ne'e? Di'ak, nia prosesu ne'e ita la bele dehan fasil ou bele mós dehan la fasil atu eskola iha ne'e. Mas tuir ha'u-nia esperiénsia, períodu mak ha'u-nia prosesu inísiu kedas ha'u atu eskola ne'e. Tanba iha ne'e, se ita hakarak atu eskola, ita tenke hela iha Inglaterra ka ou iha União Europeia nia laran, ita tenke hela ba tinan tolu nia laran, ita servisu ona ba rai ne'e, halo ona ita-nia kontribuisaun ba rai ne'e, foin mak ita bele iha oportunidade para bá eskola. Tanba ne'e governu rai ida-ne'e mak sei selu ita bá eskola. Entaun iha momentu ne'ebá, ha'u mós rona, ha'u husu tuir, husu tuir ba maluk sira ne'ebé mak mai iha ne'e antigu, sira dehan, oh, iha programa ida hanesan ne'e, imi hakarak eskola, imi bá eskola, bá halo rejistu ne'ebá, ha'u dehan entaun, ha'u bá koko took, keta ha'u bele karik. Ha'u bá primeiru sira fó nia kritéria mai ha'u dehan, nia kritéria atu eskola iha ne'ebá, atu iha koléjiu, mak sira presiza ita tenke iha inglés uitoan. Iya, iya. Ita tenke hetan nivel 1 nian. Foin mak ita bele halo eskola ne'ebá. I hodi ita-nia pasaporte, hodi ita-nia National Insurance Number. Ne'e para sira bele haree ita-nia kontribuisaun iha ka lae. Depois ne'e sira dehan, se sira iha ona dokumentu sira ne'ebé mak iha ona sira-nia liman, sira dehan, oke, loron ida-ne'e ó mai halo ó-nia teste. Depois mak ita foin bá halo ita-nia teste ne'ebá. Ne'e iha koléjiu mak ne'e ka iha universidade? Ne'e iha koléjiu nian. Iha koléjiu. Sin. Ita lori de'it ita-nia bele pasaporte sira-ne'e, ita-nia Ita-nia pasaporte, ita-nia National Insurance Number, ho ita-nia sertifikadu nivel 1 ka level 1 nian inglés nian ne'e. Hodi sira na'in tolu ne'ebá, sira haree ona sira dehan, ah, oke, ó bele. Entaun loos ona. Hanesan ne'e, se ita kursu iha Timor, se ha'u kursu SOLS. SOLS ka iha Timor kan hanesan kursus barak iha ETBA, SOLS sira-ne'e. Ha'u iha ha'u-nia nivel 1 ne'ebá, ha'u lori sertifikadu ida-ne'e mak mai ka? Sertifikadu tenke hasai kedas ketak iha ne'e, ou oinsá? Ne'e mós, se iha nivel 1, se iha ona nivel, hanesan level 1 ne'e, se iha ona level 1 ne'e iha Timor, mas ne'e depende mós. Oke. Se ita-nia kursu, hanesan ne'e, sira tenke haree se kursu ne'e mundu internasionál bele koñese ka lae. Oke. Se sira koñese, oke. Mas se kuandu se sira la koñese, mak ita tenke halo nafatin kursu ida fali, maski ita-nia inglés ne'e, mas tanba ita presiza sertifikadu ne'ebé mak Ne'ebé sira koñese katak hanesan appropriate, entaun ita tenke halo fila fali kursu ne'e para hodi bá dehan ha'u-nia nivel 1 nian mak ne'e, ha'u halo iha fatin ida-ne'e. Ah, oke. Iya, nia mak ne'e importante ita tenke iha duni ita-nia pasaporte Europeia, pasaporte hanesan ami bahasa pasaporte Portugal nian ne'e. Ho tan ita-nia National Insurance Number, NIN ne'ebé ita mai ita hasai iha ne'e, depois mak ita foin bele bá apply iha koléjiu. Sin, pasaporte portugés, la'ós pasaporte Timor, tenke pasaporte portugés. Ya, pasaporte portugés nian. Keta halo, balun lori fali pasaporte Timor ne'e mai. Tanba ita tenke hela tinan tolu ka lae. Hanesan tinan tolu, mas agora daudaun. Bele, pasaporte Timor mós bele, mas ne'e kuandu labarik sira mai inan-aman kuandu iha ne'e ona bele. Ah, so ita-nia inan-aman iha ona pasaporte. Ah, tanba sira orsida tuir fali, sira orsida iha fali sira-nia inan-aman nian be. Hanesan tanggung jawab ona iha sira-nia responsabilidade, entaun ne'e sira bele. Ah, entaun, depois, hanesan ita fila fali ba oin, Karen sira kan bá kontinua uluk iha koléjiu ne'e ka lae? Sin, sin. Iha koléjiu ne'e, ita bá ita selu rasik ka, hanesan ita bá Ita hotu ita-nia National Insurance Number ne'ebá kan sira komesa haree ona. Sira, oh, ita halo ona kontribuisaun ba rai ida, entaun sira loos ona, ó bele eskola. Oh, kontribuisaun hanesan ita selu taxa sira-ne'e, ita selu taxa. I depois sira dehan, oke, loos ona, ó bele. Hanesan, ó bele apply ba ida-ne'e, i ó bele mós apply ba bolsa, hanesan bolsa governu nian. Ba scholarship governu nian ida-ne'e, ita apply ba iha ne'ebá, depois ita-nia koléjiu ba tinan ida-ne'e, uluk ami-nia tempu, ami tenke selu 3020. 3000 pounds. 3000 pounds. Ya. Oh, berarti iha ita selu 3000 pounds ne'e tiha mak ita tama ka? Ou ita eskola hotu tiha mak ita konta totál to'o hotu mak hetan 3000? Ita eskola para atu tama, para atu halo de'it kursu ne'e, ne'e importante liu mak ita-nia tes ne'e. Ba sira halo tiha tes ida ho ita, sira halo para sira hakarak haree ita-nia reading, ita-nia writing, ita-nia speaking ho ita-nia listening, haat ne'e. Sira haree dehan kuandu di'ak ona, sira dehan, oh, nia ne'e iha ona 60 persen. Nia inglés di'ak ona. Entaun loos, tanba sira la presiza ita-nia inglés tenke 100 persen, tenke sai mai bee suli hanesan fali ema rai-na'in ne'e lae. Ne'e la presiza. Sira la presiza. Sira dehan de'it, dehan, ó bele komprende saida mak ami hatete, ó bele responde mai buat ne'ebé mak ami husu ba ó, ó bele hakerek uitoan. Ne'ebé sira hatete mai ami dehan, imi iha de'it 60 persen ne'e loos ona. Imi mai iha koléjiu, depois mak ami ajuda imi para build up tan imi-nia inglés ne'e ba to'o iha 100 ne'ebá. Ne'e hotu ita bele eskola ona. Depois atu selu ne'e, fundu ne'e, ita eskola ona iha laran mak depois ita-nia profesór, profesora sira, sira mak ajuda fali ita atu apply fali ba bolsa ne'e para bele selu ita-nia eskola. Oh, ita apply fali ba bolsa estudu iha rai ida-ne'e nian? Ne'e mak, Ya. Bolsa estudu ne'e mak governu foin mak selu fali ita-nia eskola. Ne'e bolsa governu nian, bolsa estudu governu nian ne'ebá, ita apply de'it ba ne'ebá, uluk ami-nia koléjiu selu 3020. Ne'e governu mak selu ida-ne'e. Oh, entaun governu selu ida-ne'e tanba haree ba ita-nia taxa ne'ebé mak ita kontribui ona ba tinan tolu iha rai ida-ne'e, loos ka lae? Tanba ne'e mak sira hakarak ita tenke servisu, mais ou menus ne'e iha ne'e tinan tolu. Mas ne'e uluk iha ami-nia tempu. Agora daudaun sira muda ona hasa'e ba ona iha tinan lima. Agora daudaun loos duni tanba Hasa'e ba tinan lima. Komu ema barak liu ona ka lae? Sin. Ya, estranjeiru mai barak, barak mak kontinua ya. Sira komesa muda ona sira-nia be peraturan sira ne'e. Di'ak, karik hotu tiha koléjiu, iha eskola tiha tinan tolu iha koléjiu ne'ebá, tinan Não, iha koléjiu tinan ida de'it. Ah, oke. Ne'e tinan ida ne'ebá para ita halo tinan ida iha koléjiu para sira bele prepara ita ne'ebá. Tanba sira-nia sistema eskola iha ne'e, nia diferensa dook tebes ona be ho ita-nia sistema eskola iha ne'ebá. Tanba ne'e mak iha tinan ida laran ne'e sira komesa hanorin ona ita, hatudu mai ita sira-nia sistema aprendizajen nian iha eskola ne'e hanesan ne'ebé. Sira komesa halo ita abitua ona ho sistema sira-ne'e, para depois kuandu ita bá universidade karik, ita la hakfodak ona tanba ita iha ona esperiénsia katak, oh, sira-nia eskola mak hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Loos. Berarti hanesan ita-nia ijazah husi Timor kan, hanesan karik ohin dehan, karik ijazah husi Timor la lori. Ita lori mak ita-nia pasaporte, ita-nia NIE. Entaun, koléjiu ne'e hanesan SMP, SD, SMA ka, tanba ha'u ita bingung ne'e, malae sira balun eskola ki'ikoan, balun boot, sira eskola Ha'u, sama. Ha'u la hatene nia atu kompara ba SMA ka atu kompara ba SMP, mas nia ne'e hanesan ita hotu ona ita-nia SMA ona. Tanba ita ne'e la'ós husi rai ne'e, ita husi rai liur. Ah, oke. Entaun sira halo kursu ne'e ba ita, i kursu ne'e nia naran mak ISP, ka International Study Program. Oh, ne'e espesiál ba ema internasionál, estranjeiru sira de'it. Ne'e sira dehan International Study Program, depois kursu ne'e fó ba ema ne'ebé mak inglés ne'e sira-nia segunda língua. Hanesan ita mós, tanba inglés ne'e ita-nia segunda, ka terseira, ka kuatru língua tan karik. Língua barak demais. Ne'e fó mai ita. Tanba ha'u konfuzaun, ka lae? Ha'u konfuzaun tanba iha ema nian ne'e kan labarik ki'ikoan sira bá eskola, bá eskola dehan bá koléjiu, boot sira uitoan bá koléjiu. Ne'ebé ita konfuzaun, tanba ita-nia ne'ebá kan ema ki'ikoan SD, ita bolu SD, SMP, primária, pré-sekundária. Tanba sira-nia ne'e, agora sira bolu koléjiu hotu de'it, só universidade de'it mak naran ketak, loos ka lae? Sira bolu koléjiu hotu, maibé sira kan ne'ebá nia nivel mak ne'ebá la hanesan. Depois, iha fatin balu ke nia naran dehan koléjiu, mas nia halo mós ba universidade nian. Hanesan ema bele bá hasai S1 iha ne'ebá bele hela. Oinsá karik bele fahe servisu tanba ita foin mai ne'e kada vez ita mai presiza osan para bele moris hotu. Depois, kada vez sira Timor la'ós kontaktu, ne'e mak hanesan ha'u esperiénsia, ha'u kontinua eskola. Ha'u também ainda kontinua, misalnya, ei, também no rua hela. Ei, ba, sira kontaktu. Ne'e karik hanesan maneja tempu hanesan mak ne'e. Tanba sira tenke ser presiza servisu, tenke ser presiza manda ba família. Buat hotu-hotu depende ba ita tanba se ita hakarak ona, ita tenke atu arriska fali ita-nia an, ita tenke arriska ona, se ba buat ida ó hakarak. Iha momentu ne'ebá ha'u deside dehan hakarak atu eskola, entaun loos ona, iha momentu ne'ebá ha'u servisu full time. Mas depois de kuandu ha'u deside bá eskola ona, ha'u muda ona ha'u-nia oras, ha'u tenke redús ha'u-nia oras tanba ha'u tenke bá eskola, ha'u tama tuku 9 dadeer-saan, ha'u sai fali tuku 3 lokraik. Entaun ha'u labele halo servisu dadeer-saan ona, tanba ne'e mak ha'u muda fali ba halo fali part time nian, ha'u servisu loraik de'it. Ne'ebé ha'u bá eskola dadeer-saan, tama tuku 9, sai tuku 3 loraik, depois kontinua fali servisu husi tuku 4 to'o tuku 8 kalan. Tuku 9 mak to'o uma. Ne'e to'o loron lima ne'e laran. Loron lima laran. Husi segunda to'o sesta. Segunda to'o sesta. Sábadu domingu ne'e la, Sábadu domingu ne'e loron férias ba ita. Weekend ne'e, iha ne'e la eskola. Eskola mós férias i servisu mós férias. Não, servisu la férias. Ya, parte balu férias, mas Ya, não, servisu balu la férias. Servisu ospitál, ami labele férias. Oke. Entaun ospitál, oh, ita férias kada vez ema balu moras. Ita férias berarti pasiente sira ne'ebé ona. Oke, di'ak. Depois hotu tiha koléjiu ne'e mak agora ita hetan fali ijazah SMA sira, ijazah hanesan ita-nia Timor sira ne'e, ita hodi bele bá apply fali iha universidade? Não. Ita kuandu iha koléjiu kan, ita-nia prosesu estudu buat sira-ne'e la'o hotu ona. Agora, sampai ita prosesu sira-ne'e la'o, sira-nia sistema ne'e ita kuandu atu apply ba universidade, ó la presiza tenke bá fali to'o universidade ne'ebá, ó bá forma fali iha ne'ebá para hatán fali ó-nia aplikasaun ne'e laiha. Sira-nia buat hotu-hotu ne'e sira halo online, sistema online de'it. Ne'ebé kuandu ita halo ita-nia koléjiu ne'ebá, orsida iha universidade sira-nia hanesan sira-nia deadline ne'e, bainhira mak ita tenke, hanesan batas atu apply ba universidade ne'e, to'o sá data ka iha fulan saida. Entaun iha ne'ebá, ita-nia profesór sira komesa ajuda ona ita para atu preenxe ona be nia kritéria oinsá mak atu tama ba universidade ne'e. Oh, ne'e sira ajuda husi koléjiu, koléjiu mós ajuda ita atu apply. Husi koléjiu ita halo ona, ne'e sira mak ajuda ita, iha ne'ebá ne'e, atu ba universidade tenke apply liu fali husi, sira bolu UCAS. Ne'e tenke apply ba UCAS ne'e. Ne'e UCAS ne'e dehan be abbreviation husi be the University and College Admission Service. Sira mak halo admisaun ba para tama universidade ka koléjiu ne'e. Entaun, ita preenxe ona iha ne'ebá, ita halo tiha rejistrasaun ho iha sistema ida-ne'e hotu, depois de rejistrasaun ona, sira komesa, ita hili ona, sira fó para ita hili ona ita-nia kursu, hakarak halo kursu saida. Ó tau ita-nia kursu iha ne'ebá, depois sira buka universidade ne'ebé mak halo nia kursu. Depois ó hetan ita-nia universidade sira-ne'e ho kursu ne'ebé mak ó hakarak hotu. Ne'e kualkér universidade de'it? Ne'e kualkér universidade. Orsida ita tau de'it, hanesan, por ezemplu, ne'e ha'u hakarak halo relasaun internasionál. Ha'u tau relasaun internasionál, tau relasaun internasionál ne'ebá hotu, depois kuandu ha'u buka ona, universidade sira ne'ebé mak halo relasaun internasionál, sira sai hotu kedas ne'ebá. Depois ha'u hili fali ha'u hakarak bá iha ne'ebé. Tanba ita, ema ida iha direitu apply ba universidade lima. Tanba ne'e mak ita hili tiha ita-nia kursu hotu, hili tiha universidade ne'e hotu, depois ita manda ba ona. Depois manda tiha bá, ita hein de'it ona rezultadu husi sira, sira atu hatete saida ba ita. Se ita manda ba sira-nia universidade lima ne'e hotu. Depois mak, se lima ne'e fó ita liu hotu ka nusá mak? Ita tenke hili ida ka? Lima ne'e fó liu hotu, ita mak tenke eskolla fali sira ona. Sira la eskolla, ita mak eskolla fali sira ona, ha'u hakarak bá ne'ebé. Tanba Ha'u hakarak buka ida ne'ebé, basic liu ne'ebé. La, tanba ita apply ba sira. Ita apply ba sira hotu, depois iha ne'ebá molok ita atu bá universidade kan sira halo ona be, sira bolu buat ida open day. Ne'e sira fó oportunidade ita para ita bá iha universidade ne'e, para sira promosikan sira-nia universidade ne'e ba ita. Mai hatudu sira-nia, oh, ami-nia sala estudu nian mak ne'e, ami-nia fatin komputadór nian mak ne'e, ami-nia fatin atu halo desportu nian mak ne'e, hatudu sira-nia buat hotu ne'ebá. Sira promosi mai ita para atu dada ita-nia laran para ita hakarak sira. Sira lima ne'e halo hanesan ne'e hotu, ita bá haree hotu ona sira. Depois to'o ikus se sira lima ne'e oferese hotu fatin ba ita, entaun ita komesa hanoin ona, ei, foin daudauk ha'u bá ne'e, universidade lima ne'e, ha'u haree sira-ne'e mak kapás liu, nia fasilidade kapás, buat hotu, pokoknya dehan buat sira-ne'e hotu dehan di'ak ba ha'u. Entaun loos ona ha'u hili ida-ne'e. Hili ida-ne'e, sira seluk, sira haat ne'e ita dudu sees tiha hotu. Depois ita bá fali universidade sira la tes ita ona, sira hanesan. Ita bá universidade sira la tes ona, tanba orsida. Ita liu tiha ona husi be apply ne'e. Ita apply ne'e kan orsida tenke hatama, husi koléjiu tenke fó ita-nia nilai sira, ita-nia rezultadu finál husi koléjiu nian. Sira hatama ba, ita hatama mós ita-nia be. Ita tenke halo be surat ida sira bolu dehan personal statement. Ne'e ita halo statement ida kona-ba ita-nia an, para fó razaun dehan tanba saida mak ita hakarak eskola, tanba saida mak ita hakarak halo jurusan ida-ne'e, ita-nia esperiénsia saida mak iha ona iha ita-nia an. Para ita sente dehan ita ne'e bele bá halo kursu ida-ne'e. Hatama ita-nia ijazah ida Timor ne'e mai ne'e. Hatama hotu ba, loos ona, sira haree buat sira-ne'e. Sira estuda hosi dokumentu sira-ne'e hotu, ho ita-nia rezultadu finál hosi koléjiu ne'e, mak sira haree sira dehan, oh, ne'e bele. Ami simu nia ka, ami la simu nia, maksudnya. Se iha koléjiu mak hanesan ohin ita hatete ona katak ita servisu dadeer, servisu dadeer, eskola loraik, servisu loraik, eskola dadeer. Depois bá fali universidade tanba ha'u rona informasaun, karik momentu kontinua universidade ne'e kan iha London. London, prontu, sin. Ita hela iha Oxford, Oxford ne'e rai ketak ida, depois ó tenke bá tan fali London. Lubuk ida tan, ne'e oinsá mak karik bele maneja tanba bá servisu kedas iha London ne'ebá ka, ou servisu iha Oxford mak? Iha momentu ne'ebá ha'u bá ko'alia ho ha'u-nia servisu fatin. Tanba ha'u hatete dehan ha'u presiza bá eskola iha London, i ha'u labele hela tan iha Oxford, tanba ne'e orsida ha'u la'o dook demais ona ba ha'u. Tanba ne'e ha'u husu sira tanba ne'e sira-nia servisu ne'e nia sistema kontratu, sira iha full time, sira iha part time, i sira iha zero hours contract. Ne'ebé iha momentu ne'ebá ha'u muda tiha husi part-time ne'e, ha'u muda tiha ba zero hours contract ne'e, dehan ha'u la iha kontratu oras ida ho sira. Iha momentu ne'ebé de'it kuandu ha'u hakarak atu servisu, ha'u liga ba sira, ha'u dehan, iha loron hanesan ne'e ha'u free, se imi iha buat ruma atu halo, entaun ha'u bá. Entaun sira dehan, loos ona, ami tau naran iha ne'e, ó mai servisu. Iha momentu ha'u universidade, ha'u halo sistema ne'e, ha'u muda tiha ha'u-nia kontratu ba tiha zero contract ne'e. Para ha'u la iha kontratu oras ida ho sira, tanba ha'u hatene katak ha'u tenke hakaas an maka'as, ha'u-nia inglés ida tan, ita-nia inglés ida ita estuda boot tan, ita bá universidade, ita sente hanesan ne'e todan boot ida ba ita. Loos, loos. Ne'ebé ha'u dehan se ha'u eskola i ha'u servisu tan ne'e ha'u labele halo. Entaun ha'u-nia servisu halo ba zero hours contract de'it. Depois kuandu ha'u sente dehan ha'u-nia traballu sira-ne'e hotu ona, haree ba dehan ha'u-nia tempu mamuk ruma iha, entaun loos ona, ha'u liga sira para ha'u bá halo servisu. Entaun sira sempre fó oras ba ita kuandu ita presiza husu hanesan. Ita kuandu ita liga ba sira katak ha'u hakarak mai servisu imi sira loron ida-ne'e imi presiza ema servisu karik. Ne'e sira sempre fó, sira nunka mai sira atu dehan la iha. Rai ida-ne'e sira fó prioridade maka'as liu ba ita estudante. Oke. Ó kuandu eskola ona sira hatene katak ó eskola, sira tenke fó duni servisu ba ó tanba sira hatene dehan ó presiza atu han, ó presiza atu hemu, ó presiza atu selu ó-nia uma, ó sei gasta ba buat barak, tanba ne'e sira dehan, sira fó mai ita ne'ebé sira hatete dehan anytime kuandu ó presiza servisu, ó liga de'it mai ami, ita tenke liga ba sira ne'e semana ida, semana rua antes, para sira bele haree ona, ó iha loron hanesan ne'e fatin mamuk ne'e, para sira bele tau ita, hanesan halo alokasaun ne'e, sira tau ita-nia naran iha ne'ebá para ita bele mai servisu. Entaun ita-nia jadwal eskola ne'e ita tenke haree tiha antes. Atu ne'e loron ne'e momentu ita husu ne'e pasti de'it. Ha'u momentu ne'ebá ha'u la servisu loron baibain. Ha'u servisu de'it mak sábadu domingu, tanba sábadu domingu ne'e mak ha'u free, tanba universidade hosi segunda to'o sesta. Sábadu domingu ne'e universidade la iha atividade. Sábadu domingu ha'u free. Ne'ebé mós la'ós dehan kada fim de semana tenke bá servisu. Ha'u haree, kuandu se ha'u-nia traballu mak barak liu, atu halo fali traballu. Ne'e ha'u tenke hela iha uma para halo. Oke. Entaun karena sira bá tiha London kan, karena la hela Oxford ne'e kali. Hela Oxford, mas hela London hotu tanba kada vez ita segunda, tersa, to'o sábadu, domingu, namdike sira atu hela hotel. Karena sira buka fali fatin ruma hela ne'ebá. Ne'e fatin ruma imi hela ne'ebá karik, ne'e presiza selu ka ita bá, ita presiza. Ita mak selu duni ita fó buat hotu ba ita fasilidade, sa. Ita presiza selu, ita presiza buka rasik para ita selu, mas governu fó osan ba ita para ita atu bele selu. Hanesan, por ezemplu, dehan, kuandu ha'u bá ona universidade, sira ne'ebá sira fó osan ba ha'u. Ha'u-nia osan eskola nian, sira selu diretamente ba kedas universidade, ha'u la Oh, universidade, governu mak selu hotu. Buat hotu sira mak selu, ita la, ita, dehan ita debe fali governu nia osan para hodi eskola tiha. Depois kuandu ita hotu tiha mak, kuandu ita manán 21.000 pound sterling tinan ida, foin mak ita bele selu fila fali, hanesan sira ko'a fali uitoan. Mas kuandu ita manán menus husi ne'e, sira la ko'a buat ida husi ita. Ne'e, se ita manán mak menus kada tinan, menus husi ne'e, entaun ne'e sira la ko'a buat ida ida. Ita la presiza selu. Tanba ne'e kontratu. Kuandu se liu ona 21 ba leten, ne'e mak foin sira ko'a uitoan. Sira selu ita-nia eskola, hanesan ha'u-nia eskola foin daudaun tinan ida 9.000 pound sterling. Ne'e governu selu kedan ba iha. Governu liuhusi fatin ida, liuhusi instituisaun ida sira bolu dehan be Student Finance England. Sira mak selu. Ne'ebé ne'e sira selu direta kedan ba iha universidade, depois kada fulan haat, fulan haat, sira hatama osan uitoan mai ami-nia banku rasik. Oh, entaun sira selu hotu eskola, eskola sira selu ketak tiha. Depois osan kada fulan haat ne'e sira manda fali osan ba ita ne'e, ita ne'e uza sira-ne'e. Ne'e tama kedan ba ita-nia konta banku nian, para sira, para ita bele hodi sosa livru ruma, ita bele hodi selu transporte ba eskola, hodi selu ita-nia uma, hodi han hemu, depois hodi bele bá enjoy uitoan ó-nia, hanesan ita servisu kolen-kolen, sábadu kalan ida bá soe telefone, osan sira-ne'e sira konta hotu kedan ó-nia laran. Estadu ne'e, estadu laran di'ak demais. Ne'e kada fulan haat sira fó hira, sira manda hira ba ita mak. Tanba 9.000 tinan ida, depois fulan haat hira mak sira manda ba ita-nia bolsu. Pokoknya osan ne'e depende tuir. Halo ke dehan nia montante tanba sira ne'e ne'e. Oke. Tapi setidaknya ita bele, mas ita bele osan uza ba fulan ida nia laran, oh, fulan. Osan ida kada fulan haat sira fó ita ne'e bele kobre ita iha fulan haat ne'e nia laran. Tanba iha ne'e kada vez ami servisu fulan ida, fulan ida, oh, ita simu bele to'o 1.000 resin, mas dala ruma ita manda tan ba Timor, ne'e susah, ne'e ita ko'a maka'as, para ita rai, ita rai la dún maka'as, ne'e presiza barak liu lai, ita selu uma, ita selu han, buat hotu-hotu. Ne'ebé, hanesan estudante, ne'e la fasil, la fasil, tanba orsida, hanesan kareng ohin dehan, kareng zero contract. Zero contract ne'e katak servisu, fulan kada vez hakarak bá servisu mak bá, kada vez tugas ita ne'ebé traballu barak liu kan ita la bá servisu. Sin. Ne'e prontu, ita uza de'it osan ida ne'ebé mak fulan haat sira manda sira fó mai ita ne'e, sin. Osan ida ne'e, oinsá kareng bele maneja osan ida ne'e ba família sira Timor tanba haree kareng mós halo vizita ba nasaun barbarak. Ita mak tenke hatene buat hotu-hotu ne'e fila ba ita-nia manajementu. Ne'e mak kolega sira barak hatete ha'u dehan be, dehan ha'u-nia manajementu di'ak. Karena ita tenke koko atu maneja duni tanba Se ita la hatene maneja, mak ne'e ita labele halo buat ida. Loos, ita-nia buat hotu-hotu presiza ita-nia manajementu. Tuir karena hatene hanesan buat ne'ebé karena sente ne'e, universidade eskola iha ne'e, ho ita-nia Timor. Prontu, iha ita-nia Timor, la'ós ita kompara, maibé ita-nia ne'ebá, ema ne'e ita-nia ezatamente ke la hanesan tanba ambiente la hanesan i ema nia prosesu iha ne'e mós la hanesan. Maibé, buat ida ne'ebé ha'u presiza husu maka ninia dezafiu, kuandu ita estuda, dezafiu tanba orsida uza inglés ka lae, depois hanesan universidade, ita hanesan ita-nia uluk ha'u pernah konsege kontinua Timor, ne'e iha ne'ebá 25% mak husi eskola, maibé 75% ne'e ita tenke hetan husi liur. Ne'e oinsá karena bele Bele akaba, di'ak. Konsege akaba. Iha ne'e mak ne'e, ida primeiru dezafiu ne'e mak, com certeza inglés ona. Loos, klaru. Tanba ita aprende ho, ita boot ona foin ita aprende inglés, depois hodi ita-nia inglés sira hanesan iha Timor ne'e ka bolu ne'e inglés hodi han hemu nian de'it, mak bá universidade ne'e difisil tebetebes. To'o ha'u-nia dosente sira mós dehan hanesan, ó ne'e brani. Kuandu ha'u mai ó-nia fatin ha'u labele halo. Jadi hanesan ne'e. Tanba ha'u estuda tiha língua ida, depois ha'u mai, se dehan be, hanesan brought up iha língua ida, depois ha'u mai estuda fali língua seluk, ne'e difisil. Ya, loos. Ne'ebé dehan ha'u saluta ó tanba ó iha brani ida ke ó hakarak halo. Karena ha'u hakarak atu koko. Tanba to'o ha'u dehan ha'u koko tiha lai, ha'u bá universidade koko tiha lai, se ha'u-nia tinan primeiru ha'u liu, liu, se ha'u-nia tinan primeiru ha'u liu, la iha buat ida ha'u bele fila. Ne'ebé nia dezafiu primeiru mak ita-nia inglés ne'e. I segundu fali tanba ho sira-nia sistema eskola uitoan hotu, tanba sira-nia sistema ne'e sira hanesan ha'u dehan sira la iha ezame. Iha ita-nia hanesan primeiru anu sira fó netik ezame ida rua hanesan ne'e, mas depois ne'e ezame la iha ona. Ita hakerek de'it. Ita-nia hakerek ne'e mak sira hakarak ó tenke hakerek. Iha ne'e mai sira la haree fali ba ita-nia makalan de'it atu mahar ka atu mihis ne'e sira la haree ba ne'e. Sira haree de'it ba liafuan. Sira dehan ó tenke halo iha 3000 words ou 4500 words. Jadi sira konta de'it liafuan de'it. Sira la konta fali. Se ita-nia ne'ebá la haree ha'u halo mahar hanesan ne'e berarti ha'u maka'as ne'e lae. Iya. Ida-ne'e sira konta de'it ba liafuan de'it. Sira fó mai ita dehan halo liafuan hanesan ne'e. Ó tenke halo to'o 3000 words ka, ou 4000 words. Depois ó tenke halo tuir buat ne'e sira. Hanesan, depois hanesan ita-nia makalan sira ne'e kan. Uluk ha'u konsege eskola duni iha Timor, iha UNTL, mas semester ida de'it la hotu tan. Jadi mak maka'as. Iya, jadi mak maka'as. Maibé iha ne'ebá tugas ami halo mak ne'e. Kada vez ami bá buka iha Google de'it, hakerek judul bá, orsida mai edit tiha, liafuan balun fó tama hanesan ne'e, hanesan ne'e, lalais easy going. Kalau ema nia ne'e tanba pernah rona dehan, ema nia sistema ne'e oinsá seluk fali. Sira-nia ne'e kan, ita-nia tugas hanesan ne'e mas ita nunka pernah atu bá be dehan print tiha fali, depois bá hatama bá fó ba dosen nia liman, dosen kaer ne'e lae. Ah, oke. Buat hotu sistema online. Sira hakerek sira-nia sistema própriu de'it ne'ebá para kada traballu ne'ebé mak ita halo ne'e tenke hatama tuir sistema ida-ne'e. Ne'ebé se ita halo mak dehan ita copy and paste de'it. Ita copy fatin ne'e mai paste fali ba ita-nian, depois ita submit ona ba iha be sira-nia sistema ne'e. Ó hatama bá, nia mean hotu kedas. Oh, be sira-nia sistema ne'e lee tiha ona. Sira-nia sistema lee hotu, mean hotu kedas, hatete dehan, ida-ne'e kópia husi ida-ne'e, livru ida-ne'e, nia ema ida hakerek mak ida-ne'e, nia tinan mak ne'e, buat hotu sai kompletu ne'ebá. I loos duni, ó kuandu haree fali bá dehan, ai, loos duni foti husi ne'ebá. Ai, depois inglés tan, ne'e kan? Inglés tan, depois inglés ne'e kan, inglés kada vez ita uza baibain oinsá, mas kuandu ita bá ko'alia eskola nian, universidade nian kan oinsá. Ne'e kan dehan língua akadémiku ne'e. Loos duni. Ne'e orsida ita halo tugas sira-ne'e, ne'e la'ós buat fasil liu. La fasil. Ne'e la fasil. Só ke buat hotu hanesan depende ita-nia hakaas an sá. Ó tenke hakaas an. Ita tenke lee barak ona. Ita tenke, ha'u bá tuir tan kursu oinsá para atu hakerek. Hanesan atu hakerek ha'u-nia traballu sira oinsá atu hahú husi ne'ebé, atu hotu ne'ebé ne'e ha'u bá tuir tan kursu, halo tan kursu. Depois husi ida-ne'e mós, ha'u iha tan kolega hanesan, ransu hotu kolega sira ne'ebá be. Hanesan kolega sira na'in rua ajuda tan ita tan. Ne'ebé ha'u baibain ha'u hakerek tiha, ha'u fó ba ha'u-nia kolega ida lee. Haree took lai ha'u-nia inglés loos ona lae. Entaun nia lee tiha, nia haree, haree took mak dehan, oh, ne'e loos ona. Mak kuandu buat ruma sala, no, oh, ida-ne'e sala karik, no tenke halo hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun, entaun ema sira presiza tenke ser ligasaun di'ak ho malae na'in sira-ne'e, oh. Tenke, ita kuandu eskola, ho tan ita-nia situasaun hanesan ne'e, ita tenke buka ligasaun ho kolega sira-ne'e para sira bele ajuda ita. Iya, ne'e para buat balun tanba ita la hatene, ita Sin. Ita presiza husu sira-nia ajuda loos duni. Hanesan ema hatete dehan, "Where is the will, there is a way." Hanesan tradús langsung ke dehan, se ó iha vontade ka se ó iha hakarak, pasti iha dalan. Oke, buat hotu-hotu depende fali ba. Buat hotu depende ba ita. Se ó hakarak halo ona buat ida, ó tenke fó duni an duni, ó tenke sakrifika duni, hanesan sacrifice duni para bele atinje. Tanba ita-nia mehi ne'e kuandu atu atinje, la'ós dehan ita tuur-tuur hetan langsung. Ema dehan be, hanesan bahasa Indonesia ne'e karik dehan, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ne'ebé labele senang to'o sakit-sakit lai, foin mak Ya, klaru, senang. Klaru ke hanesan ita dehan oportunidade ba ita eskola iha ne'e mós fasil duni. I iha mós ninia difikuldade barak ne'ebé maka ita presiza iha prontu, ita prontu atu hasoru. Terus nia primeiru mak língua de'it. Nia primeiru mak língua, depois nia segundu mak hanesan nia sistema ne'e. Hanesan nia sistema edukasaun iha ne'e mai nian. Mas sistema ita bele adapta, língua mak hanesan ne'e primeiru be difikuldade mak ita hasoru mak ita-nia língua. To'o ha'u de'it iha kuandu ha'u-nia ezame primeiru, iha ha'u-nia primeiru anu ne'e ha'u, ami iha ezame. Entaun ha'u bá ko'alia ho ha'u-nia dosente, ha'u dehan hanesan ne'e: Ha'u tama ezame agora ne'e ha'u bele hodi kamus ka lae? Entaun nia dehan, ó tama sira hakarak hodi kamus. Ha'u dehan lae, tanba ha'u atu in case de'it keta halo, se ha'u komprende di'ak pergunta ne'e mak ha'u bele hatán. Agora se liafuan ruma iha pergunta ne'e mak se ha'u la komprende di'ak, oinsá mak ha'u atu hatán? Ne'e mak dehan oke, entaun di'ak, ha'u bá husu took lai ba ita-nia reitór lai, se reitór hatán mak bele hodi. Entaun nia bá husu mak dehan, I'm sorry, ó labele hodi ó-nia be kamus. Ó-nia kamus tama, mas ó lalika ta'uk ida. Buat ne'ebé mak ami husu ba ó, buat ne'ebé mak loroloron ó estuda iha kelas laran. Ami sei la husu fali buat ne'ebé mak fora husi ne'e. Ne'ebé ó estuda de'it, lee de'it, estuda, estuda, estuda de'it, to'o mai. Sorte la hanesan ha'u SMP mak ne'e. Kada vez hakerek hakelem. Kamus ha'u la lori, hakerek hakelem, maibé ne'e kamus boot ha'u kopi tiha. Ezame iha ne'e. Ezame iha ne'e ita la hanoin atu hakerek fali kelen ka, hakerek liman ka, hakerek ne'ebé. Ita tama bá ne'e, ó-nia bee Aqua masa tebetebes ne'e mós, nia stiker ida falun ne'e lesu hotu. Entaun telefone mós labele lori? Telefone la hodi, jaket mós ó la tau. Surat-tahan ruma mós labele tau. Surat-tahan hotu la iha, ó só tama ho kartaun estudante ho lapizeira. Agora, se ha'u tuur iha ne'e, ó tuur ha'u-nia sorin hanesan ne'e, mak ha'u-nia lapizeira been maran, derrepente mak ha'u presiza fali ó-nian, ha'u la'ós dehan, Tito, ó fó lai lapizeira ha'u. La iha. Labele. Ha'u tenke foti liman tiha, sira pengawas ne'e mai, sira dehan presiza ajuda, ha'u dehan ha'u-nia lapizeira been maran. Foin mak sira dehan fali, imi sira ne'e balu iha lapizeira para fó bá empresta, mak foin nia fó ba sira, mak sira fó mai. Ita la iha komunikasaun entre ita ne'e la iha liu kedan iha ezame laran. Ina. Ne'ebé keta hanoin atu nyontek. Ne'e la liu, la liu duni. Hah? La liu, la liu duni. Mas sira-nia sistema kan ne'e, se ita la liu ida primeiru, sira fó fali opsaun kedua. Segunda oportunidade ba ita. Se ne'e mak ita liu tan, berarti ne'e ita hein fali ba tinan oin mak halo fila fali. Tinan oin, tinan oin, ó servisu, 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 servisu. La bá Timor, ema Timor, la, servisu, servisu la mós mai la eskola. Eskola. La buat hotu-hotu, depende ba ita-nia badinas. Se ita badinas, ita esforsu. Maibé nu'udar ema, ha'u personál, ha'u agradese tebes tanba bele konsege hamutuk ho ha'u esplika ida-ne'e ba ita hotu. La'ós ba kolega sira de'it, maibé ba mós ha'u ne'ebé mak ema foun iha rai ida-ne'e. Ladún hatene kle'an kona-ba ida-ne'e, i ha'u mós la kontinua. Hanesan joven timoroan ida ne'ebé mak konsege hetan susesu ona iha ne'e, husi edukasaun ka eskola. Karik nia lia-menon ba juventude sira ne'ebé mak iha interese hakarak mai iha Inglaterra atu kontinua universidade ne'e, oinsá atu kona sira ko eskola. Ou mai servisu i hakarak atu kontinua eskola. Di'ak, buat hotu mak hanesan ohin ha'u hatete ona katak nia prosesu hotu atu mai eskola iha rai ne'e, hanesan ohin ha'u dehan hotu ona. Ita tenke hela iha ne'e tinan 3 kuandu iha ami-nia tempu, mas agora ne'e sira presiza ema tenke hela iha rai ne'e ba tinan 5 laran foin bele eskola. Ne'ebé, se karik maluk sira mak hakarak mai, mas imi tenke hein kleur uitoan fali tan. Mas ita la hatene saida mak sei akontese tan ba futuru, tanba agora ho tan sira-nia Brexit ne'e ne'e. Ita la hatene saida mak atu akontese ba sei futuru, sira sei fó nafatin ka, ou sira la fó ona ba ita ka, ha'u ladún hatene. Mas buat hotu ne'e tenke koko. Ita tenke koko, ita tenke koko, i koko. Tanba ema hatete dehan, ita hakarak halo buat ne'e, ita-nia vontade mak tenke iha para atu buka. Sempre buka informasaun, sempre buka informasaun. Se labele mai iha ne'e mós iha fatin seluk sei bele, sei fó oportunidade ba ita. Hanesan pasaporte portugés, ita bele bá eskola fali fatin seluk. Se Inglaterra mak sira la fó ona tanba sira-nia Brexit ne'e karik, bele bá fatin seluk, mas sira-nia sistema tenke hanesan nafatin tinan 5 nia laran. Ita tenke mai iha ne'e lai, hela iha ne'e to'o tinan 5 mak foin bele eskola. Ida-ne'e mak nia difikuldade uitoan ba ita hanesan mai husi Timor hakarak mai eskola mak ida-ne'e tanba tenke hein to'o tinan 5. Di'ak, obrigadu barak ba Karen. I obrigadu barak ba maluk sira hotu ne'ebé maka akompaña vídeo ida-ne'e husi primeiru to'o nia rohan. Ha'u fiar katak iha buat balun ne'ebé maka bele fó ona hanoin di'ak ba ita hotu. I ba maluk sira ne'ebé mak haree ona vídeo ida-ne'e, fiar katak ne'e mós sai hanesan informasaun di'ak ida ba ita-boot sira hotu. I ikus liu keta haluha katak futuru Timor-Leste iha ita hotu nia liman. Di'ak, ha'u mós hakarak fó obrigadu ba Tito, tanba bele fó ona tempu mós mai ha'u para ha'u bele fahe ha'u-nia esperiénsia ne'e, i espera katak esperiénsia ne'ebé mak ha'u fahe ne'e bele ajuda mós ba maluk sira ne'ebé mak karik hanoin atu hakarak atu kontinua sira-nia estudu. La'ós iha de'it Inglaterra, mas iha fatin hotu-hotu. Di'ak, obrigadu barak ba maluk sira. Até ita hasoru malu fali tempu seluk. Obrigadu. Adeus.